No, sigur kontentu biniendo for di un isla basta chikitu ku nunka no yega e tipo di oportunidatnan aki. Anto mi ta kontentu di por a laga nos bisa abri kaminda pa bonerianonan pa mas bista bai na Boneiru pa nos por yega un tiki mas leu ku nos talentonan aynan. E preparashonnan kon esaki a bai? Pasobra abo na Boneiru, bon, na isla na ABC bo ta konosí pa bo musikanan, e musikanan hopi krioyo, ku sigur ta manera duna un tambe un aire mas huvenil i moderno na dje. Ta tin reto pa e papel ku bo a hunga? Bon, e preparashonnan tabata great sigur. Nos tin for di komienso di mart segun mi, nos tabata na Kòrsou, nos a bin bastante training eseinan, anto pa awe nos ta bon prepará pa Presenta un biaha mas awenochi. Kiko nos por spera di Luis Moke aki? Segun mi parke tempu pasá pasá ku kantika nobo, nos por spera mas di bo i naturalmente preparando pa di Rincon tambe. No, mi kantika di mas nobo a sali tabata djaluna, djabièrnè, djabièrnè mi ultimo kantika a sali. E mende lo bai tin hopi mas kantika sigur di mi proyektonan grandi, nos ta bai traha un pelikula, un short film tambe di Mi kantika di boutismo di Popchi ke mandi kosnan ta sigui kana zuiver zuiver. E sintimentu di lokual tabata e pasado di sklabitut na Kòrsou ta biba hopi, na Aruba e ta un tiki diferente, kon kon e ta na Boneiru? No, sigur e tin influensia riba nos, sigur hendenan di koló tin ku bisa riba nos musikanan tambe i tambe nos tradishonnan. I den e hóbennan esaki tambe bo ta sinti ku e ta konviví òf esaki a kuminsá manera pèrdè? Tòg sí, tòg sí el a kuminsá pèrdè un tiki. Mi ta kere e hóbennan no konosé historia mashando, ta p'esei nos ta ei awe pa tresé den un manera di teater.